video no pathak jora naja bagai koyu video kisa phano gobang mano seremung manan hni kha khlayo kubui hamjangmani kono dam kwrwi kubui khe hamjake duku kost angna nanglai no kubui hamjangma hwnke bono jeni thani poitu tongu borok jora no slai rwi maya phano jora borok no slai ru kebono nai tamoni di jeni thani klai abo bini thani kutuk phano ngui manu jeni thani kutuk abo bini thani klai bo ngui manu baksa baksa bkhao duku kost ngui tong phano kabui maya paitho ke borok ni bkha pathor hai ngui thangu hamjak phano kebono putuk khlai maya ngu sajung sajung kepal kam aphorno handi jepro hamjunga borok kedengma jora no logiru ano tabo kisa sajung tongnani rudi okokni kesaro hazarta duku kost huijagai tongu kebono kabroi kebo kono dino phano tongthogoi tongoi maya agini je ngai thangmani baksa baksa kogrok sini langmo asa khena tongrok thangu abono pognani hni wanchu phano pogoi maya bonono kamajak thangka je borok no jotoni slai manani musukmani wanchu khana pogoi thangkana hanai haya abo phano nangmai tongoi thangmani joto minute no muitu tongku o muitu aphrono pognai jepro ang osaksano yakar kalangano nongremani kostorok no pogoi thangka haiphano nono khe pogoi mayaku nono hamjago hwnai no nini kisa care khayabai no ang belai kheno kosto angjago aw kubui hamjama khe obhaino angu nung kebono kubui bkhabai hamjama tongke please o video no like roi nin friends hono share khairi tai tabuk phano subscribe khaya ko unke please subscribe khayai bell icon no sini di tai je agini simino subscribe khajang no hongke pai play hamaya pharo nung mai ta sahanu hai malai pinai kase khana tok video ko tal tu boi jotono kaham karan tongmani hambai।